Zewcî da. Ez Sedîq Qadir Receb yê Akrê me. Ev e teqrîben 38 sal e ez bêsûlê dikim peşinbergî de dirîm. Xelkê di menteqa me tên, Sîrçî tên, Zêbarî tên, Hirkî tên, Goran tên, Biradostî tên, Mizîrê Serî, Mizîrê Jêrî tên. Fesala peşinbergî de dirîm. Ez her sê fesala dirîm. Şelwalî dirîm, Oran Kuçuxelî dirîm û Nîvbotanî jî dirîm. Fesala me dibêjinê peşinbergî rast û rast şîşeyî. Yek soran bênê ran Kuçuxel. Yek menteqa Duhokê ew dibêjinê Nîvbotanî. Ew mizîryanî ne. Xwedê min ew exleb şîna çin û reş çin û pispas çin ev hemû merxebtir in. Û meqelimî çin keranî, bekir begê ew jî têne firotin. Dî peşinbergî zivistanê digerm in. Û hovîne fênik in. Û ya duye şikle xelkî tîne pêşta bi zêd pesimberî zêd mirovê maqûl in ê şexsiyan e mirovê xwe dirêj dikin. A yê bi şikl in. Taybete wan a ciwan e. Çûna dewatê ew ê ew pesimberî berda bin îhtîramê pitir hema ya ye hemû kes dike dibêje kerem ke kerem ke. Erê wela ferqe gel yê dike. Nisbet minasibeta îd bît, nevrûz bît, minasibetê dewata meselan taziyek bît, kirêt alem. Dayê bê ser û ber nebît, nav mirova dayê bi kesxe bît yê şikil maqûl bît. Ew yê heşoda wereqan e. Baş giran in hemû kes nakirê. Milyonê bê du milyon e. Ew ji nakin. Merezeke tenik e û yê safî ye. Ha. Ev e teqrîben bayê neh wereqan e. Kolay ew ne? Belê ha nû kem netîne berî sê çar roj em netîne ha nû kê. Em merez e, merezê yê risasî ye, teqrîben fîlî ye. Qîmeta wî ji milyonek û 350. Berî nûke wextê ku pare pare cara salê heşteyata ev hep 300 dînar bû. 300 dînarê hingî teqrîben dikirin 15 wereqe. Nûke bi kirê nîye ku cara. Cara em 15 xeyata kirê dabûn em berra nedigeştî. Nûke xeyatek min şûl heku cara nîye. Alem kêma diketê. Ya duyê mewad xwarinê û tiştê dike xirê giran e. Çi alem pê nabe. Wextê qedîm peşmergî dikirine ber xwe alemê bû şûlê û bû bû sefera. Û çi salê du dest xelkî dikirin. Yê kevin dakene yê rêncberî yê başî dakene ber xwe çine sefera. Noke destekî dikene Bo pênc şeş sala têrê diket. Ev minasibeta dikenê îdê dikenê meselen sibe îd bî dewa tekê dikenê meselen minasibeteke ev bî dibisne erdekî ser geryanekê dewatekê sefrekê dikene ber xwe. Ma telefonê li boş bikeyî bi tuşê û dê hebin. Bira ev mane mane kirîne.